Thomas. Hey. Zo. Rijntje, Yveske, Wunder, Sally. Sally. Yveske. Hey. En Wunder. Coralle. Rijntje. Uniek. Nee. Hey. Yveske, Rijntje. Wunder. Sally en Coralle. Hey Wunder.
Nou, dit is de eerste keer voor mij op Marije. En ik vind dat Marije heel goed rijden is. En vooral toch JZ, alias Zorro. Of hoe we haar ik maar nemen. Die had dan mooi wat trollen, dus dat is hartstikke best. Goed zo. En dat is Jacobien. En Yvonne op Marije. Sanne, Tekla, Vera, Tjerkje en Reina. En daar is Pieter. Nou, kom. Ik denk Tjerk, Tijrijn en Tjalle. Ja, dit is Tjerk. Hey, hallo. Hallo, Piet hè? Hey.